Di Dios tabata ke lubidá esei, i ta p'esei nan tabata traha un altar, un lugá pa rekordá na e lugá kaminda nan a mira Dios move. Hopi biaha Dios ta hasi milagernan den nos bida, saka nos for di prueba, i ora nos bolbe haña nos di un milager, nos ta lubidá kiko Dios a hasi pa nos. P'esei ta importante kòrda semper kiko Dios a hasi pa bo. I ta p'esei ta importante ku frekuensia pa nos bai na e altar pa nos rekordá e lugá òf e supernatural, sobrenatural, e loke ku Dios a saka bo for dje i hasi pa bo. Un parti importante, parti tres, mahinta i atardi. E ritmo di bida. Un Krónikanan 23, 30 ta bisa, I nan mester para tur meinta pa gradisí i pa alabá Señor i meskos atardi. Ke men no ta meinta so mi tin ku bai dilanti Señor, anochi no, òf meinta m'a lanta bai traha purá purá, anochi mi no a yama Dios danki no. E ta meinta i atardi. E bida di e israelitanan. E bida ku e israelitanan mester a biba tabata entre dos eksperensia spiritual diariamente i fundamentalmente. E pueblo di Dios mester a kuminsá i kaba nan dia ku Dios. Nunka nan no mester a tuma Su grasia salbador manera algu sin balor. Ke men e grasia salbador nos no por tum'é sin balor. Nos mester kòrda ku loke Hesus a hasi na krus pa nos ta grandi i pa nos ta gradesido pa loke Señor a hasi pa nos. Nan tabata tin mester pa e poder di Dios por a protehá nan di e menasanan esterno miéntras ku nan tabata pasa dor di e desierto hostil riba e kaminda ku ta hiba nan na e Tera Primintí. Nan mester a wòrdu protehá kontra e tentashonnan interno tambe, e deseo di praktiká e balornan i spiritualidat i e aktitutnan egipsionan ku nan a siña den koutiverio. E sakrifisionan matutino i vespetino, ke meimeinte tardi, tabata e forma den kua Dios a establesé un patron devoshonal pa e individuonan i e famianan israelita ku nan mester a sigui, un forma pa mantené nan den e relashon korekto kuné, ke men meinta i anochi. I si bo ke, bo por hasi orashon konstantemente, pasobra esei ta papia ku Dios. I aki ta e manera ku Ellen White ta deskribí e eksperensia sagrado i solemne diariamente. Ellen White ta bisa, Miéntras ku meinta i den atardi e saserdotenan tabata drenta den e lugá santu na ora di insensio, e sakrifisio diario tabata kla pa wòrdu ofresé riba e altar di afó den e atrio. Ke men di, Meinta i atardi e saserdotenan tabata pone sakrifisio. Awe nos no mester kima bestia mas, pero mainta i atardi nos tambe tin ku bai dilanti Dios i ofresé nos mes komo sakrifisio bibu tur nos petishonnan na nos Señor. E ta sigui bisa kinanan, Esaki tabata un ora intenso, tende bon, un ora intenso interes pa e adoradornan ku tabata kongregá dilanti di e tabernákulo. Promé ku nan a yega serka den e presensia di Dios pa medio di e ministerio di e saserdote, tende kiko nan tabata hasi aki. Nan mester a hasi un Eximanashon, ke men un saminashon fervientemente di nan kurason, despues konfesá nan pikánan. Ok, sinku minüt. Ke men asina nan tabata uni den orashon silensio. Amèn. E otro un parti, mi ta e bula bai un tiki mas abou, e otro un parti kuater ta bisa laga nos ban bèk na e altar. Kiko nos tin ku hasi? Rekonstruí e altar i e lo bin bèk. Ke men si nos ta sinti ku Dios ta leu for di nos, tin algu ku nos tin ku hasi. Nos tin ku rekonstruí e altar. Kiko esei ta nifiká? Rekonstruí un relashon íntimo di ami ku Dios. Anto e ta bisa kinanan, Elías a rekonstruí e altar despues ku e profetanan di Baal i Asera no a logra ku nan diosnan por a manda kandela. E ora di ofrenda di sakrifisio di atardi. E ora ei Elías a yama e pueblo el a rekonstruí e altar kibrá na e Dios berdadero. Den un sentido hopi real, Elias no solamente tabata yamando e nashon pa bolbe na e altar di adorashon berdadero, pero kiko mas? Pero mas bien e tabata yamando e nashon pa bolbe na e altar di adorashon regular i sistemátiko di Dios, di e Dios berdadero. Ke men di e altar di adorashon korporativo di Israel tabata kibrá, i si awe nos altar ta kibrá, nos tin ku bai dilanti Señor pa asina nos por bolbe rekonstruí e altar aki. Esaki ta loke ta trese nos bèk serka Dios. Hopi importante tabata e restaurashon di e adorashon berdadero i sinsero. Ta loke ta move Dios pa kontestá riba e Seru di Karmelo i tambe den nos bida. E promé akto di revivamentu spiritual nashonal di Elias tabata pa rekonstruí e altar kibrá. Ke men si nos altarnan ta kibrá, nos no tin un relashon íntimo ku Dios, awe nos tin ku bai rekonstruí e altar ei bèk. I e ta bisa, si nos altar di adorashon personal òf familiar ta kibrá, kiko nos tin ku hasi? Rekonstruyé i laga e kandela di e presensia di Dios kunsumí tur esnan ku ta huntu ku nos pa ador'é. Rumannan, nos tin ku ban papia hopi mas ku Dios. Parti sinku, e lastu parti. Ku mi no por laga afó. Hesus e mardugadó. Juan kuater bintitres ta bisa, Ma e ora lo yega, i ta awor, ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat, pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. E ta buska esnan ku ta lanta trempan i ador'é. Den Markos kapítulo un, 35, Hesus a lanta hopi mas trempan promé ku mainta abri. I e tabata buska un lugá trankil i solitario pa e por a papia i skucha su Tata. E dia anterior, el a pasa den pleno ministerio sanando e enfermonan, sakando demonio i redimiendo esnan ku tabata pèrdí. Ora ku e disipelnan a lanta nan a ripará ku Hesus a disparsé i nan a sali pa bai busk'é. I nan a hañ'é i a bis'é, Tur hende ta buska bo. Markos kapítulo un, 37. E kontesta di Hesus ta un rekordatorio poderoso di e bendishon ku ta warda tur esnan ku bai i atendé na nan altar meinta i atardi. I el a bisa nan, Laga nos bai otro kaminda na e statnan serka aki banda, pa mi por prediká ayanan tambe, pasobra ta pa e motibu ei mi a bin. Bo a komprondé, mi ruman a komprondé kiko Hesus ta ta hasi? Ke men Hesus a enfrentá un dilema poderoso. El a keda na kas di Pedro i el a sigui ku un mishon fruktífero einan. Òf e tabata bai for di einan i bai na e teritorionan nobo di ministerio no probá. Poko kristian awendia ta laga un momentu fertil di ministerio pa un deskonosí. Sinembargo, Hesus a hasi esei esaktamente sin duda. Kon el a tuma e desishon korekto? Dios Tata a revelá na Hesus e plannan pa e dia durante su tempu di deboshon privá. Nos a mira ke men ora ku nos bai na komunion ku Dios, Dios ta revelá nos kiko e ke pa nos hasi. Sigui kla mi ta. E Tata a afirmá e propósito di Hesus miéntras e tabata resa ke ta ta hasi i warda den su presensia. Rumannan, ora nos no ta buska Dios trempan òf den adorashon i orashon, nos ta pèrdè e plannan di Dios pa nos dia i su afirmashon di nos propósito. Ke men di awe, awe laga nos ba resa pa e kompromiso, rumannan. Nos tur ta ba resa huntu pa e kompromiso pa nos por lanta i pasa tempu ku Dios pa e por prepará nos pa kumpli ku su propósito pa nos dia. i pa nos bidanan. Amen. Ku Dios bendishoná rumannan. Nos ke pidi ruman Argenis si e por a hasi un orashon pa nos, pa asina ei nos por siña konsagrá nos mes, traha e altarnan, konstruí e altarnan kibrá bèk, pa asina nos por haña un komunion estrecho ku Dios i un bida spiritual poderoso. Ken ke ta kristiannan kargá ku poder? Aha! Ken ke resa mira demoño sali na kareda? Ken ke mira hende malu sana awe? Ken ke mira milagernan sosodé? Tur hende ku a hisa nan man, prepará bosnan pasobra Spiritu Santu ta bai baha pa usa kada un ku berdaderamente ke i ku ta kere den esaki. Nos ruman Argenis por hasi orashon pa nos? Sí, laga nos lanta para pa nos por hasi un orashon. Laga nos resa. Tata Eterno, nos bon Dios, Señor, bo a papia kla ku nos awe meintu un bia mas, ku e altar, Señor, mester wòrdu rekonstruí. Ku awe, Señor, bo ta buskando hòmber i muhénan ku en bèrdat por tin un relashon personal ku bo, di tal manera, Señor, ku nos por eksperensiá e bida kristian den su totalidat manera e ta. Pa nos por tin e meksu esperensia ku e apòstelnan tabata tin, Señor. Kaminda, o Dios, Bo a usa nan poderosamente i ku 12 hòmber por a pone Herusalèm ariba bou. Pues, Señor, di e mesun manera, awe nos tambe ke toka parti den e eksperensia ei. Pero pèrmití, Señor, pa nos por, o Dios, risibí di e promé yobida, i pa asina ku nos por ta partisipantenan tambe den e segundo yobida, hòmber i muhénan kargá ku poder divino, Señor. Pèrmití ku awor akí, o Tata, Abo por hasi nos e hòmber ku en bèrdat bo ta buska i e muher ku bo ta buska, un muhé di orashon, un hòmber di orashon, i un hòmber i un muhé obediente ku wesu di lomba, Señor, pa para den e krísisnan final, rekonosiendo ku Abo ta e Dios ku a bin ta kuida pa nos i a sostené nos te na e momentunan aki. Danki, o Dios, pa bo presensia, danki pa e amonestashon i danki pa e yamada ku bo ta hasi riba kada un di nos personalmente awe. Nos ta pidi bo sigui ku nos den e servisio aki, Tata. Laga nos por eksperensiá bo poder awe mèrdia. Nos ta pidi tur e kosnan aki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos ke pasa na e anunsionan, nos ke yama ruman Steven dilanti i tambe tur e salmistanan. Ok, nos ta bai pa nos anuncionan. Feliz Sabbat pa un di tur. Bon bini den e cas di Dios. Bueno, nos tin algun anuncio. Nos sa cu nos tin e dies dianan di oracion cu a ranca sali dia dies, no ta berdad? Si, dia dies. Y nos tin ele tur anochi via Zoom. Ta berdad, Ana? Amen. Ok, con e ta bayendo? Tremendo, tremendo. Spiritu Santu ta move tremendamente. Ok, dus den otro palabra e rumannan ku no a sube pèrdè anto? No, nan no a pèrdè, pero awor nan te haña. P'esei nos ke invitá rumannan, si awor nan ta bai haña. Ah, ok, ok. Si, nos ke invitá rumannan pa subi, nos ta manda e linknan. Si rumannan no ta den gruponan, rumannan por aserká ruman Steven, ruman Argenis i tambe ami, pa asina nos por hinka ruman den e gruponan pa haña e link, pa asina por vòlg e orashonnan i tambe preparashon pa e Seminario di Juist, matrimonio. tremendo, asina mes. Ke men di, di otro palabra, nos tin ku join. Ok, nos no keda afó. Asina ta, nos tin tur meinta tambe, seis ora i meinta en punto AM. Nos tambe tin e parti di orashon, ke men di ta hopi bon pa nos por join den esun i tambe. Mes te mes, ya, nos ta usa un otro link p'esei. Pero tambe por aserká voorbeeld ami, Ana of Argenis, Chetty. Por aserká nos o paña link i tur djaweps anochi tambe, nuebor, esei ta dia di ayuno i orashon, ke men un iglesia ku no ta resa ta un iglesia morto. Dus asina ta nos komo refugio. ta dediká hopi tambe na orashon. Alright. Awor, souiso nos sa, ok, e luna aki nos ta dediká konsagrashon pa e mishon, manera nos ta tende Ana hoy a trese su parti. Asina ta prepará henter e luna aki, tur e sabanan bo mester ta na refugio, bo por bai otro kaminda. I nos tin kiko mas? Aki nan nos ta mira el mas grandi, nos ta mira henter e e ID code ku bo bo por saka screenshot despues. Anto e ora ei bo por join e ora ei. Laga nos wak kiko mas nos tin. Ok, nos tin tambe tur, nos sabi ku nos ta parti pa esnan den nesesidat tas di kuminda i tur esnan ku semper bai por yuda por aserká un di e lidernan. Enton asina bo tambe por trese un tas òf por tabata bisa bo no ta alkansá pa trese un tas pero tòg algu pa kumpra e tas. Anto e ora ta bon bini i asina nos por benefisiá e otro hendenan ku no tin mashá. Anto akinan nos tin nos kuenta di refugio, asina ta tur esnan ku ke depositá nan diesmo, ofrenda, tambe tin. Bo por bisa mi despues, mi por manda e number pa bo. I nos ta preparando lógikamente pa e luna di mart. Keda pendiente, keda nos, keda ku nos den orashon, pasobra e luna aki, henter e luna lo e ranka sali ku un siman di orashon I despues kada dia nos tin e temanan aki rondó di e santuario. Nos ta bai deal ku e tema noviazgo, matrimonio, divorsio i rekonsiliashon. Ke men tur hende mester ta pendiente pasobra ta un luna grandi esaki lo bai ta e luna di mart. Ok? Dus esei ta praktikamente nos anusionan. Keda pendiente awor huntu ku nos praise team pa nos por prepará pa kanta. Mi ruman Ana, nos ta bay prepara pa canta, anto e ora ey nos halsa nos bosnan na Dios. Nos praise team ta yegando pa asina nos por ban canta. Danki hermano. Op dit Ok rumannan a yega e momento pa nos ban canta himno pa Señor. Ken ke canta we meinta? Tiene lanta aki denan? Amen. Ok nos ta ban canta himno Fe ta e victoria. A sa cu via di nos fe nos ta haña victoria. Amen. Nos pon e proyecta. Esaki ta un di mi himnonan stima. Esaki ta mi himno, mi himno. Wanneer bo ta bisa e diski ta mi himno, esaki ta mi himno himno. Si? Dos shete uno. Ah, seis, aha, si, sorry. Seis sero ocho. Dai Dios bosan ta program'é. Nos ta worde wordo proyecta y e rumannan tambe por canta cu nos. Si? Si. Ok, aki nan riba e chikito e no ta? Rumannan tur tin, si? Ok, nos ta ban canta. Rondo dje seru dian di lus, Solda Rumana por lanta para. Cristian Esun nan ku por. lanta. Prime bataya djis prome nochi shelu sera. Kontr'e rival den e valei ku forsa ataká. Fe te viktoria nos tur sa. Pa vense Satanas. Fe, fe te victoria, fe te victoria, glorioso victoria, pa vense Satanas. Na tur lugá nos rival ta kargá i bon armá. Bandoná tur komodidat i marcha pa enkontr'é. Bistié hèlmu di salbashon Ku e bèrdat sea bistí, mundu lo tembla i resistí. Ma bringa i no rendí. Fe te viktoria, fe te viktoria. Glorioso victoria pa vence Satanas. N'esun ku vence e rival, mantel blanku lo haña. Dilanti angel lo lo sa su nomber registrá. Dilanti anto. Dilanti anto dje ser i lus, kurason tur sendí. Lo vense tur eskuridat. Den nomber di ken? Den nomber di Hesus. Fe te victoria, fe te victoria, glorioso victoria. Pa vense Satanas. Fe, fe te victoria, fe te victoria, glorioso victoria, pa vense Satanas. Amen. Kiko ta e victoria, mi rumannan? Amen. Fe ta e victoria. Ta nos victoria. Amen. 604. Nos no sa e ora. Nos no no sa e ora ki ora Cristo ta bin. Kiko nos mester ta? Kla. Amen. Nos mester ta kla na tempu i fo'i tempu. Amen. E ta 604. Nos no sa e ora. Nos no sa e ora ku Kristu ta bini. Ounke señalnan ta bisa e ta serka. Lo e bin kumpli su promesa presioso. Ora sí nos no sa. E ta bin. Sea kla i vigila, e ta bin. Aleluya, aleluya, e ta bin den nubia ku gloria di su Tata. Ora sí nos no sa. Tin lus pa esnan ku ta buska salbashon i revelashon den Señor su Palabra. Kada profesia. Ta mustra n'e wisio. Ora si nos no sa. E ta bin, e ta bin. Sea kla i vigila, e ta bin. E ta bin, aleluya, aleluya. E ta bin den nubia, ku gloria di su Tata. Ora si nos no sa, nos lo wak i resa ku lampinan sendi, traha i spera te ora Cristo bini. Canta i goza, spera nos recompensa. Ora si nos no sa. E ta bin, e ta bin. Sea kla i vigila, E ta bin, e ta bin. Aleluya, aleluya. E ta bin den nubia, ku gloria di su Tata. Ora si nos no sa. E ta bin, e ta bin, sea kla i vigila. E ta bin, e ta bin. Aleluya, aleluya. E ta bin den nubia, ku gloria di su Tata. Ora si nos no sa. Maranatha, Cristo viene. Amen. Gloria a Dios. Ke men di laga nos ta prepara pa e benida di nos Señor. Ok. Awor nos ta ban pasa pa podiumdienst. Nos ruman Argenis por pasa dilanti y tambe brother Steven. Nos tin cu pasa pa e parti di peticion di oracion, si. Berdad. Prome cu podiumdienst. Si. Sorry mi rumannan, mi kier a puntra we ken tin petishon pa orashonnan. Rumannan e momento aki ta e momento di mas dushi pa nos por resa i trese tur loke tin riba nos kurason, loke ku ta pasando den bidanan di nos yu, nos problemanan. Rumannan por tin un petishon di orashon, si ruman ta deseá por bisa anto pa nos por ban ora pa petishonnan di orashon. Nos ta ban kanta promé, anto despues rumannan por pidi e petishonnan pa nos resa. Amèn. Nos ta ban kanta himno 271, segun ku nos ta resa. 671. Ok. E ta riba e pantaya p'e rumannan por wak e. Segun ku nos ta resa, kita nos kurasonnan lep fo'i di presion di mundu tur rònt na bo trono unda bo ta. Mare nos bida por ta cambia. Mare nos bida por ta fresca. Awor aki laga tur e hendenan uni cu nos segun nos. ta resa. Amen. Tin rumannan ku tin un petishon spesial awe mainta pa nos por aki dilanti Dios? Ami tin un petishon. Mi tin un petishon pa Robinho ku Roxanne pa Señor por laga su Spiritu Santu toka nan pa nan por entregá nan bida na Cristo Jesus i tambe nos rumannan den Señor. Si hermana? Amen pa operacion bay bon si papa? E nena na Gaza. Ok. Amen. Si meneer? Si hermano? Ok, nos ta pidi ese un milagro di liberacion den nomber di Cristo Jesus, hermana. Ok. Amen. Ok. Claro cu si, hermana. Sa cu cada ken cu pidi na milagro ta na caminda, hermana. Amen. Tin mas peticionnan? Shelu ta bri, rumannan. Shelu ta bri. Si. Ami ke pidi peticion pa pa cambionan di cada un di nos su bida, sabiendo ke tempo cu nos ta bira ta tempo pa nos entrega tur na Señor. So tempo ta corto. Amen. Tin mas peticionnan di oracion? Si, mami. Ta pidi oracion pa mi mes personal. Amen. Mi yu a bisa cu Delta malu aña pasa januari. El ya a keda bai dokter te awor aki. Ta agradeci Señor pa su yudansa na mi mes. Amen. Mi ta pidi pa mi mi tin cu wara riba un nir, un kidney nir, dus esey ta mi oracion. Pa Dios su boluntad por haya unu den e tempo cu ta Amen. Amen. Nos ta confia Dios. No tin mas peticion di oracion, hermana? Mi ta pidi pa Dios su boluntad sea cumpli den nos famianan. Pa I pa nos bida spiritual, pa nos por sirbi Dios den spirit i bèrdat. Orashon pa nos famianan ku a sali fi e bèrdat pa nan por bin bèk. Nada mas? Niun hende mas? Amen. Kla? Amen. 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 I tambe, si hermana? Amen. Sí. Amen. Amen. Hopi bon. Sa ku Señor stima bo. Amen. Amen. I ruman, nos ke pa ruman sa ku nos t'ei pa yuda ruman den e kresementu spiritual. Amen. Promé ku ruman bai kas, si ruman ta deseá, nos ta tuma number, enton nos por guia ruman riba e parti spiritual. Kada un akinan ku ta deseá, nos t'ei pa yuda ku e poder di Spiritu Santu. Hermano? Amen. Amen. Tremendo. Mira cuanto peticion di oracion aki. Rumannan prepara pasobra un beki Señor ta prepara un lugar mucho mas grandi pa nos bai. Ok, ke mende nos ta cla cu peticion di oracion? Si, oracion pa refugio y tambe nos seminario y tambe pa e dies dianan di oracion. Si, hermana? Pa tur esnan ku ta yuda nos den refugio, tur esnan ku Dios ta usa komo un instrument, un instrument pa Dios sigui bendishoná nan, pa sigui hasi bon trabou. Amen, amen. Ami tin un petishon di orashon pa ruman Valeska. Pa ruman Valeska, ku Dios ta bai hasi kos grandi den hermana su bida. Pues sa ku bo milagro ta na kaminda i kada un ku a pidi ku nos tambe, nos milagro ta na kaminda. Nos tin ku kere pa medio di fe, anto ora nos ta risibié. Nos ta ban resa, ruman Admira. Amo bos mi ke enkurashá e mamanan sigui resa pa nan yunan. Dikon? Mi mama tambe ta ta, mi mama ta tin hopi deseo pa su yunan por bini na Hesus. Dos a bin pero nan a bai. Un ta kuestioná Dios pasobra Dios a kita su famianan, pero nos a keda hasi orashon. Pero e aña aki un di nan a disidí ku nan ta entregá su bida na Hesus, ku nunka no a entregá su bida, pero el a bai Kòrsou pa e por entregá su bida na Hesus. Ke men di sigui resa, pasobra mi mama tabata papia hopi, anto un dado momento mi pone stòp di papia i bai hasi orashon, pasobra Hesus ta skucha nos orashon. I ami tambe ta komo mama, awe mehinta mi ta kere bin ku mi yu, pero el a bisa mi e ta malu. Anto kada un sabat tin un kos, pero el a stòp di bai un awegi bala, pasobra nos a kambia di adrès, pero e tabata haña ku ta muchu leu p'e. Anto mi tin un deseo ku Señor ta trahando den mi bida pa mi por ta ehèmpel pa mi yu. I mi a kuminsá ta studia ku mi yu tur mehinta i tur atardi, pero tin un atardi tin ora e ta bini, mi ta yega kansá, pero tin ora e ta drumi laga mi, pero mi ta keda ku Hesus, Hesus ta bisa mi, Kalma. Trankil, mi ta na kòntròl. Pasobra hopi bia mi ke hasi mi mes boluntat, pero Hesus ta bisa mi, mi ta yama riba Hesus bisa, Señor, ki mi tin ku hasi na e momento aki? Entregá òf no entregá? Anto mi ta sinta ketu riba e kama di dje, hasi orashon, anto mi ta mira ku e ta e ta humiá su mes, e ta bai den orashon. Ayera tambe mesun kos, nos ta den orashon, i un kos a bisa mi, bai den su kamber. Mi di kuné, nos ta bai, nos a bes ta hasi orashon. Anto el a drumi hasiendo orashon. Mi di, Señor, danki, pasobra Señor ta obrando den nos bida. Nos mester ta lus promé pa nos kas i pa Hesus por yuda nos yunan bin bèk. Anto esei ta mi deseo pa kada un alma eifonan, pa nan tambe por mira e lus den nos, pa nan tambe por bini a Kristu. So nan mester mira e diferensia, mira, hey, kiko abo tin ku ami no tin? Anto ora ke mira esei, bo ta di, Hesus a hasi esaki den mi. Anto Hesus ke hasi esei tambe den boso awe meinta. Laga nos ban hasi orashon. Un petishon di orashon tambe p'e grupo ku a yega, e hóbennan ku a yega nan tifó ainda, i men pa nos pidi orashon pa nan tambe. Amen. Ok, bon. Nos ta bai na rudia te kaminda ku nos por. Nos ta resa. Tata Santu, Tata di amor, Dios di gloria, mi hinta, Señor, ata bo pueblo, Señor, dilanti bo trono, Señor. Tata di amor, bo ta mira kriba kada un kurason kiko tur e petishonnan di mi hinta a wòrdu hibá na bo trono, Señor. Señor, abo ta skrudiñá kurason. Abo ta mira kon tin gradisimentu, tin petishon pa laga Pa trese liberashon, Señor. E e brother ka pidi, Señor, pa Bo por yud'é, Señor, pa e por stòp di bebe, Señor. I Tata, laga e por tin fe den Bo ku lo Bo bai hasi esaki sigur p'e, Señor. Laga e por sigui konfia riba Bo pa kada dia ku e por buska Bo, Señor. Kada mehinta, kada oportunidat ku Bo por dun'é, e por buska Bo, i asina Bo por liber'é for di e bebementu, Señor. Tambe mi ke pidi Bo pa e ruman, Señor, ku tin un aña pasá ku el a pasa henter e aña malu. Pero, Señor, pa Bo gracia, Señor, awe mainta ta sintá huntu ku nos, Señor, pa alabá Bo, pa glorifiká pa ken ku Bo ta. I apesar kuantu kos e por a pasa, Señor, e ta na bida awe, Señor. Tata, su petishon ta pa e por haña un nir. Tata, laga e sa kaba ku Bo a prepará e nir aki p'e. Pero un kos Bo ke siñ'é, laga e konfia totalmente riba Bo, Señor. Sigui tene su man, Señor. No laga su man bai, Tata. Mustr'é ku ariba tur kos Bo ta su Dios, Señor. Tata Santu, su yu, su yu tambe ta pidi pa su yunan tambe por bin bèk serka Bo, Señor. I su ñetunan tambe ke mira den e nubenan di sielu ora ku Bo bin buska nos kada un. Tata ta pidi pa liberashon, Señor. Ta pidi awe mehinta pa e hóbennan, Señor. Tata, Bo sa ku esei ta mi gran deseo ku mi tin Kada dia, Señor, pa pidi Bo pa yuda e hóbennan, Señor. Tene miserikòrdia di nan, Señor. Kibra e kadena ku enemigu tin nan mará. Señor, enemigu ta mustra nan ku e kosnan di mundu ei ta hopi mas mihó, pero, Señor, laga nan sa ku loke e enemigu a mustra nan no ta bèrdat, Señor. Pero hala nan mas serka di Bo, Señor. Kada dia di nobo, Señor, e e telefòn ku tin nan bezig kada dia di nobo, Señor, kosnan ku nan ta wak, Señor. Tata, nos sa ku abo ta na kòntròl di nos kada un, Señor. Tata, duna nos komo mayornan forsa, sabidoria, pasenshi pa sa kon dil ku e yunan aki. Meskos ku abo tin pasenshi ku nos, nos tambe mester tin ku nan, Señor. Yena nos ku bo amor kada dia di nobo pa nos por duna e yunan aki, Señor, pa nan por mira e lus. di abo den nos, Señor, pa nan por bin serka bo promé ku ta lat, Señor. Hopi di nan a bai, hopi di nan a konosé bo un tempu, pero nan a bai, Señor. Abo sa dikon nan a bai, Tata, pero keda papia riba nan kurason pa nan por bin bèk serka bo promé ku e porta di grasia dal sera, Señor. E enemigu ta traha asina duru, en bèrdat, el a ba ku su gran furia, Señor, kibrando famianan, Señor. Pero awe meinta mi ke pidi bo, Señor, basha bo poder i bo Spiritu Santu den famianan, restourá matrimonionan, Señor, kaminda tin desunion, mal komprendementu, Señor. Tata, trese Milagernan riba kada un di e kasnan aki, Señor. Tambe riba esnan ku ta malu, ku ta pidi Bo, Señor, pa nan por haña un milager den nan bida, Señor. Na promé lugar laga nan alma por wòrdu sasiá den Bo, Señor. Laga nan fe por wòrdu kompletamente den Bo, Señor. Brasa nan ku Bo brasanan di amor, Señor. Señor, mi sa ku Bo ta un Dios poderoso i mi sa ku Bo ta na kòntròl i Bo ta bezig ta obrando, Señor. Oumentá nos fe awe meinta, Señor, pasobra esei ta esun ku lo salba nos. Oumentá nos fe, laga nos por dependé totalmente riba Bo awe meinta, Señor. Awe meinta mi ta trese e kongregashon aki Bo dilanti, Señor. Laga nos sali, Señor, diferente for di loke nos ta bien awe meinta, ku karganan. Laga tur karga keda aki tras nan, Señor, pa nos por bai wòrdu yená ku Bo poder di Bo Spiritu Santu awe riba e dia Sabat Santu ku Abo a apartá i a bendishoná. Nes momentunan ku nos ta bay drenta djis aki pa e parti e pan di bida kual ku Abba prepara awe meinta pa nos kada un por wòrdu yená dor di dje, Señor. Laga ku nos bidanan por wòrdu kambiá en bèrdat. Laga nos por sigui dependé riba Bo pa ora ku e nubenan di sielu habri nos tur aki presente por bay ku bay ku Bo pa biba pa tur eternidat. Danki awe meinta mi ta pidi Bo, Señor, ya kaba ku Bo a skucha nos orashon i Bo ta beza ta obrando. Tur esaki mi ta pidi, Señor. No pasobra nos meresé nada, pero ku pordon di nos falta nos ta pidi, nos ta roga, den e dushi nòmber presioso kual ta bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Danki, Señor. Bo tiene abri? Si, mi tiene abri. Seis, dos, seis, dos. Ok, na e momentunan aki, nos ta ban pasa pa e himno dos, seis, dos. Tin un dushi spiritu akinan. Sí, ruman ta desea di lanta of rumannan? Sí, nos ta desea pa rumannan por lanta pa nos canta pa Señor. Tin un dushi spiritu akinan. Amen. La habri bo curason pa bo sinti cu Señor su spiritu ta moviendo aki den. Amen, amen. E ta aki. Amen. Uno, dos, tres. Tin un dushi spiritu akinan. I mi sa ku ta Spiritu di Señor. Goso tin den kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e Ta cerca nos. Santu Spiritu, fiel celestial, keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa ku bida nobo tin pa medio di bo. Keda aki, yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa Ku bida nobo tin pa medio di bo. Amen. Tata Santu, nos ta yama Bo danki, Señor, pa e momentonan aki, Señor, ku Bo a prepará tur kos, Bo kulto divino, Señor, i asina, Señor, yuda nos pa nos por wòrdu elevá, i asina, Señor, ku nos por krese i hala mas serka di Bo, Tata. Danki, Tata di amor, pa un bia mas pa bida, rosea, i ku Bo a protehá nos i trese nos akinano, Tata. Danki Dios, nos ta pidi bo sigui bendiciona e sobra parti di e culto, nos ta pidi den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Na e momento aki nos ta ban pasa pa ofrenda. Pa ofrenda, nos ban pasa pa ofrenda. I nos ta ban kanta e kantika Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Amèn. Segun ku nos diákononan ta pasa rekogé ofrenda, nos ta ban kanta. Amèn. Amèn. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldat ta bin ta wòrdu demostrá Dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad pa bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Nos ta ban resa pa e ofrenda. Ok, laga nos hasi un palabra di orashon. Si bo ta sinti mu kómodo ku bo por rudiá ku nos, laga nos rudiá. O Tata Eterno, Kreador di shelu i tera, laman i fuentenan di awa i tur su ehérsitonan, Na abo sea alabansa, honra i gloria pa tur eternidat. Ku gratitut den nos kurason, Señor, nos ta umiyá nos alma dilanti bo trono di grasia un bia mas, rekonosiendo ku abo ta e Dios kende ta proveé pa nos, di tal manera ku awe nos por a duna, Señor, loke ku abo mes a duna nos. Tata, permití pa e ofrenda ku a wòrdu rekogé aki, Tata, por ta di gran bendishon pa e avanse di bo evangelio, i ku esaki por yega, Señor, kaminda e tin ku yega, Di manera, Señor Dios, ku e plaka aki por sirbi pa ekspanshon di e evangelio na tur rinkon dje mundu aki, Señor. Tata di amor, awe meinta, Tata, nos ta pidi Bo pa Bo bendishon por ta riba esaki man di tur esnan ku lo bai traka esaki, Tata, i permití, o Dios, ku esnan ku no por a duna, Abo por sigui bendishoná nan pa nan por tin otro bia pa tambe por duna, Señor. Tata, na e momentunan aki ta bai pasa pa e parti kaminda Bo Palabra ta bai wòrdu abrí. I nos ta pidi Bo, Señor, pa awe tardi Bo por usa nos ruman Steven di un manera sumamente poderoso. Laga pa e mensahe, Señor, ku Bo a inspir'é por ta kla pa nos kada un i ku, Señor, nos por saka lèsnan balioso i aktual pa nos bidanan spiritual. Ta ku nos di un manera spesial. Prepará e tereno di nos kurason pa e simia di Bo Palabra por kai den bon tera i esaki duna fruta ku ta hiba na bida eterno. Ta nos petishon awe tardi den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Bueno, mi rumannan, felis Sabat. Wèlkòm huntu ku nos. Nos ta sumamente kontentu di mira asina tantu kara awe tardi huntu ku nos un bia mas. I awe nos ta bai skucha un tremendo sermon, un tremendo tema ku nos ruman stimá Steven ta bai kompartí ku nos. Laga nos kuminsá ku e nos Beibel den Mateo kapítulo 24. Mateo kapítulo 24. Esaki ta e kapítulo, nos ta yam'é e kapi e sermon profétiko di Hesus. I promé ku mi lesa e tekstonan, ku ta bai bira teksto unu i dos, nos ta introdusí e tema tambe ku nos ruman Steven tin awe ku ta ora ku bofonadónan grita bisa ku Hesus no ta bini. Hmm, tremendo! Bo ta kere ku Hesus no ta bini òf bo ta kere ku Hesus lo bini pa segundo biaha? Pasobra hopi a sukumbí den nan fe i a kuminsá kere ku e e ta binti aña mi tin ta kere ku òf m'a tende ku Hesus ta bin te ainda en bin. Pero awe nos ta bai verzeker, nos ta bai sigurá loke ku nos a kere ayera i nos ta kere awe i nos ta bolbe kere mañan atrobe. Pasobra Beibel ta bisa ku e palabra di Dios no por wòrdu kibrá. Amen. Mateo kapítulo 24, nos ta bai lesa versíkulo unu i dos ku ta bisa asina aki, I Hesus a sali for di tèmpel i tabata kana bai i tabata kana bai ora su disipelnan a bin serka dje pa mustr'é e edifisionan di tèmpel, versíkulo dos, I el a kontestá i a bisa nan, Boso no ta mira tur e kosnan aki? Di bèrdat mi ta bisa boso, akinan lo no keda ni un piedra riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. Tremendo! Ku e tekstonan aki nos ta bai yama nos ruman Steven pa presentá pa kibra e pan di Dios ku Señor a inspir'é pa nos. Ku e palabra sea bendishoná na rumannan. Ok, felis sabat pa un di tur. Nos ta kontentu un bia mas di por ta den e kas di Dios. Asina ta ku nos por studia un tema sumamente importante. Kuantu di nos ta kla pa studia awe meinta merdia? Nos tin nos Bijbelnan, nos kosnan pa nota. Ok, e tema aki ta kontinuashon di e tema di den desèmber ku mi a presentá e part unu. Laga mi sali bisa atrobe, e tema aki Lo bai tin un par tres, pasobra mi no por cover tur cos den e tema djawe. Ok, e no ta posibel. Asina tantu informacion ora mi tabata traha riba e tema, mi ta bisa, Señor, ki mi tin cu laga afo? Kico mi tin un kita afo? Bana mi tur esaki, pero con mi ta haci share den e tiki tempo aki? Pero ta p'esei no ta tur kos mi ta bai lesa kompletamente, sèrto kosnan mi tin ku kuri un tiki den dje, pasa riba dje, pero den un otro estudio apart nos ta bai profundisá dip dip den dje. Ke men, di otro palabra, no bisa, pero dikon Steven no a kue Mateo? E Mateo ei ta bin den e Bijbelstudie extra. Ok? Di kon mi no ku e tal sita tur kos ta debí na tempu. Laga nos baha nos kabes un palabra di orashon. Tata di amor, den e momentunan aki Señor bo palabra ta wòrdu brí, bo palabra ta wòrdu presentá. Señor tuma posishon kompletamente di mi Señor asina tur loke mi presentá ta loke Abba manda mi presentá, tur loke mi papia ta loke Abba manda mi papia. Señor guia mi di e forma di splika den tur kos Señor tuma kòntròl di e zonido, di e grabashon, di e live pa tur hende por skucha i tur kos por ta duidelik Señor. Prepará nos kurasonnan Señor ku nos sabi Señor ku en bèrdat e bofonadónan ta bisa Señor su a tarda, Señor su promesa no ta firme, pero Señor manera bo palabra ta bisa esun ku a primití ta fiel. P'esei nos ta kere awe mehinta, Señor, ku tur loke bo a bisa e tin di kumpli, Señor. Anke anke tempu pasa, e tin ku kumpli. Danki, Señor, guia nos den dje. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Oké, ora nos wak e título akinana, nos ta bisa bèrdat, ora bo fundadónan sigui grita, Hesus no ta bini. Ok, cuanto di nos ta corda e tema anterior? E part un. Nos ta cord'ele? Algun hende? Niun hende cord'é? Goh, mi ta re, mi ta invita bo bai wak e di nobo riba YouTube, ora bo yega cas, paso tin cosnan cu mi no ta bay cover den esaki debí cu mas si e caba den e otro. Alright? Y ta bon pa nos wak riba screen, tuma nota dje esaki, saca un screenshot si bo ke. Pasobra esaki ta importante. Ok, so e tema aki ta kontené sierto kosnan. Na un dado momento hende por saka for di konteksto kisas loke mi ta bai bisa. I pa p'esei mi a skibiel e kinanan pa e salir online tambe pa tur hende por mira adelantá ki tin skibí nan. Ok. Bueno, ora nos wak mi rumannan stimá, hopi kos ta pasando den e tempu ku nos ta biba den. De bèrdat, hopi kos, notisianan ta sali, ok, guera aki banda, otro guera nobo a start djaya banda, un kaba ku Rusia ku Ukrania, ya kaba ta Palestina ku Irak, Irak un kaba, ya otronan ke bula den Merka ta menasá djaya banda, Hapon tambe di stel. Dus nos ta mira Europa tambe, nan a manda mensahe bisa pa Hulanda, tene ki Hulanda tampoko no ta skapa. Dus nos ta bibando den un tenshon. No ta bèrdat? E tenshon t'ei, pero Hesus a bisa nos tene ki no laga boso kurason bira kon? Intrankil, kere den Dios i tambe den den kas di mi Tata tin I si mi no, a? Ki ta sigui bisa? No, asi no sa e versíkulo. Juan dieskuater, versíkulo un te ku tres. No se lubid'é? Ok. Ok. Pa kaminda mi ta, boso tambe por ta. Alright. Dus Hesus a primití, pero e di, Wak, hopi kos ta bai tuma lugá, i ora, manera ta bis'é den Lukas, ora boso mira e kosnan aki tuma lugá, hisa boso kara na laria for di unda boso redenshon, boso yudansa ta bin. Dus den otro palabra nos ta mira djayabanda otro notisianan ku ta sali. Ok, notisianan en kuanto di e pastor akinanan a ta hala hopi atenshon. Ora bo wak kuantu di viewnan, ok, 5000, 50.000 view. Ora bo wak esun abou di e rapper, kua 4.2, mi sa kuantu ta awoki, pero e dia ku mi a kue, 4.2 miyon hende a wak e. Otronan ora bo sigui wak kuantu mil view a kue den un par di den den menos ku bintikuater ora kasi un miyon view. Ke men tin kosnan ku ta halando atenshon den e mundu. Pero no ta por nada e enemigu ta hasié. Ta pa nos kita nos bista eigenlik for dje profesianan ku ta kumpli. Right, nos tur ke wak ki ta pasa ku TD Jakes, nan a hañ'ele si of no, nan ta bai ser'é si of no, bèrdat e tabata huntu ku P. Diddy si of no, dus tur hende ke wak ki ta bai pasa ku TD Jakes. Djaya banda tur hende ke wak ki ta pasa ku Gaza, ayanan ku Irak si Merka ta bai bula den si of no, pero djaya banda Hesus ta bisa nos tende. Kiko bisa nos? El a konta nan un parábola, ok? Manera nos kue den esun part 1, mi ta bolbe ripití, di e palu di figo. Anto, el a bisa nan asina ku nan ta saka blachi, boso ta mira esei, lo sa pa boso mes ku awor, kiko, zomer ta serka. Dus, den otro palabra, Hesus ta bisa wak, wak na e naturalesa. Meskos ku mira blachi nan ta kai, bo bisa ok, nos ta den tal temporada, dus e ora e mesun kos, ora bo mira kos nan ta tuma lugá, sabi anto ku kiko, mi binida ta tras di porta. Versíkulo 36, sea alerta. Tur ora bai, ok, no drumi, hasiendo orashon e ta bisa pa boso por tin forsa pa skapa di tur e kosnan ku ta bai tuma lugá i para dilanti di Yu di Hende. Dus den otro palabra, ora bo mira e guera ku tur e tipo di kosnan ei, ki bo tin ku hasi? Prepará pa bo ta kla pa para den Yu di Hende. Lukas 1 ta bisa bo. Den versíkulo 17 Hesus ta bisa, akinan Juan ta bisa, pa e prepará un pueblo bon prepará pa Señor. Dus ora nos mira esaki atrobe, kiko nos tin ku siña, kiko nos tin ku hasi, hisa nos kara na laria. Awor mi ta resa esaki ku mi a resa bia pasá, so ta bon importante. E ta bisa asina ku e profesianan, e profeta ta bisa, e futuro ta abrí nos dilanti. Ku e ta abrí, e ta bisa mes kla ku e tabata abrí na e disipelnan pa medio di Kristu su palabra. E eventonan konektá ku seramentu di probashon i e trabou di preparashon pa e tempu di angustia ta klaramente presentá. Pero multitutnan no tin komprondementu mas di e bèrdatnan importante aki komo si fuera nan no a wòrdu revelá. Ta asina nos ta bibando awe, komo si fuera e kosnan no a wòrdu revelá. Si bo ta mira e bèrdat, e komportashon, e forma ku e pueblo ta operá ta komo si fuera nan no sa kiko ta biniendo. Bo a ke? Tin bia nos mes tambe individual, personal, e forma ku nos bida ta, ta komo si fuera manera aki Hesus ta bini aki 2000 aña, ok? Nos no ta mirando kon e urgensia den nos tempu. Satanas ta vigilá ta sigui bisa pa kita, di ke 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 hasi? Kita kada impreshon risibí. Bo wak? Dus kada be ora bo haña, bo ta mira, ok, e bèrdat, nos ta biba den tempu final, Satanas ta bin kita e impreshon. Ta p'esei e ta butando tantu video, ok? P'esei tantu view, tantu kos, guera kiko tòrnu, tur esakinan ta pa kita bo ah, e ekspreshon ku bo mester tin ku Hesus su binida ta serka. Ke ta kiko mas ta sigui bisa? Risibí ku lo por hasi nan sabí pa salbashon i e tempu di angustia lo haña nan kon? Ready? No, lo e haña nan sin ta kla. Bo wak e? Ta p'esei awe nos mester ta vigilante, awe nos mester ta ready, awe kada bia ku nos mira kon aki ta tuma lugá, Señor yuda mi hala mas i mas serka di bo. P'esei ta bisa bo semper Dios ta kon atvertí nos. Dikon bo stima nos? Di bèrdat, Revelashon kapítulo 3, Esun ku mi ta stima, mi ta reprendé, ok, i mi ta disipliná. Anto ta bisa semper Dios ta atvertí pasobra dikon e stima nos, tòg? P'esei nunka ta bisa bo pèrdè for di bista e señal. Nos ta bai drenta den awa profundo awe. Juan 14, 29. E ta bisa nos lo siguiente, I awor mi ta bisa boso promé ku esaki kon sosodé, pa ora ku e sosodé boso por kere. Ke men den otro palabra, Hesus ta bisa nos kon di antemano. E ta laga nos sa fe delantá kiko ta bai tuma lugá den futuro. I ora nos mir'el, nos por bisa, Homber, Señor a bis'é bèrdat, dus mi ta prepará mas ainda, ok? Sin mira señal mi tin ku prepará, pero awor mas ku nunka ku mi ta mirando ku tempu ta seka. Dus Dios den su amor no ke pa nada pasa, wak, pa e yunan di Dios no por haña nan sin ta prepará miéntras ku e krísis ta bin. Dus Dios ta manda e mensahe. E ke pa su pueblo adventista ta prepará awe. Pa nan tin urgensia riba nan kurason, pa sa lokual ta biniendo, i es mas pa nos por prepará otronan pa e Reino di Dios. Ok? Pero nos mester prepará kon? Promé, i ora nos ta prepará promé nos por prepará otro. Si nos mes no ta mira e urgensia den e Palabra di Dios, si Dios, ora e kosnan tuma lugá aki fo, no ta hala nos atenshon, anto e ora kon nos por spièrta otronan ku ta ifó? Bo a mir'é? Dus e trampa dje enemigu ta kon kita kada ekspreshon for di nos mente. Bo a mir'é, pero el a sali, men kon el a drenta dje orea, sali dje otro. Bo a tend'é, el ta manera koko bo a tend'é, bo a mir'é, ta manera koko bo no a mir'é, pero awor Dios ta bisa nos paga tinu. I nos ta bai un ratu den manera nos ta resa Mateo 24, 1 i 2, Pero nos ta bay wak pasobra Hesus a bisa algo importante. E di, Wak, mira, ni un piedra lo no keda riba otro. Boso logá lo keda kon? Desolá. Anto e profesia aki a kumpli mas o menos, e ta bisa bo na aña 70 despues di Cristo. E ta bisa tur e predikshonnan, e ta bisa den Conflicto de los Siglos, ku Kristu a duna tokante e destrukshon di Jerusalèm a keda, e ta bisa, a kumpli manera a wòrdu predisí. Bo a ke? Anto e ta bisa bo e hudiunan a eksperensiá e bèrdat di su palabra di palabranan di atvertensia. E ta sigui bisa ku e midí ku boso ta midi lo mi midi, lo midi pa boso. Ke men eksaktamente manera Hesus a bisa, Ni un piedra lo no keda riba otro, eksaktamente na aña 70, en bèrdat Jerusalèm a wòrdu destruí, bashá abou kompletu. I es mas, Conflicto de los Siglos ta bisa bo, asta e rei, ah, asta e rei ora e tabata wak, ok, e romano ora e ta wak e ta bisa, e, e, nan por a spar mas un parti dje lugá, pero promé ke kabi anunsiá, ya nan a kabi Basha Jerusalem completamente bou, manera Hesus a bisa, ni un piedra lo no keda riba otro. Awor esaki tabata ta e orguyo di di Jerusalem. Ok, e lugá asina bunita cu nan a traha, e lugá cu a tuma tantu aña pa traha aki, ta wordo destruí, el a wordo destruí manera Hesus a bisa. Ok, pero señalnan tabata bini promé ku destrukshon. Dios a manda diferente señal pa e saserdotenan, pa e hendenan, pero nan no a tuma esaki na kuenta. Nan a pensa ku ta wega Hesus ta hasi. Nan a pensa ku ta joke tin. Pero e kos a bin, e señalnan a bin. Anto wak e ta sigui bisa kinan. E ta sigui bisa durante shete aña kiko? Un hòmber, e ta sigui bisa kinanan, a keda kana bai bin na unda? E hòmber a keda kana bai bin? Pariba pabou den e kayenan kua? Di Jerusalèm, deklarando e desgrasianan ku lo bini riba e siudat. Nan ku e ser'é tambe. Nan di ta loko e ta. Fanátiko e ta, pasobra nos no ta mirando nada sosodé. Un hòmber ta kana bai bin, Jerusalèm ta wòrdu destruí, e hòmber aki ta loko! Nan a bisa. A Koe loko e hòmber aki ta papia, pero despues di tempu, guess what, Jerusalèm en bèrdat. Anto wak awo. Loke sosodé ta ku den Jerusalèm, den e pueblo di Dios, anto ta meskos awe, nos ta bai mira un beki, den e pueblo di Dios, ta tin hendenan ku sí tabata paga tinu na e señalnan. Bo wak e? Nos ta tin un par ku tabata bisa, Ai no, ku i kense e hòmber ki ta papia, nada no ta bai sosodé. Ah, oké, ah, a bin un rei, el a rondoná e siudat di Jerusalèm. Bèrdat nos a mir'el, bèrdat e señal, e soldatnan tabata ei fo, pero e hòmber aki a a retirá. Ah, un rei di, ah, di e nòmber Selsio. Ok, el a bini sitia Jerusalem, pero despues el a el a bek atras. Dus nan di, ai no, nada no ta pasando. Ok, e kos ku e hòmber ki ta papia no por ta bèrdat, pero wak awo. E ta bisa niun di e kristiannan no a pèrdè nan bida den e destrukshon di Jerusalem. Kua? E ta bisa bo Kristu, esnan ku a paga tinu na e atvertensia. Anto ki nan hasi? Nan a sali for Jerusalem. Ok, dus ora nan a komprondé, Hesus di, Wak, ora bo, ora boso mira Jerusalem wòrdu rondoná, ok, i ora bo, ora boso mira e abominashon di desolashon ku ta pará den e lugá santu ku profeta Daniel a papia di dje, ok, hui bai den e desiertonan. Anto yori esnan ku tabata fiel ku tabata wak e señalnan a hui bai. Otronan a kere ku ta joke a keda den Jerusalem. Pero esnan fiel a hui bai, nan a paga tinu. Anto niun di nan no a bai perdí ora Jerusalèm a wòrdu destruí, ora el a wòrdu sitiá pa di dos bia. Anto e ta bisa, I tur ku a kere su palabra a keda vigilá pa e señal primití. Anto Hesus a bisa, manera nos a bis'é awoi, Ora bo, ora, ora boso mira Jerusalèm rondoná pa e ehérsito, boso mester sa ku su desolashon ta serka. I e ora ei esnan ku ta na Hudea, laga nan hui bai serka e serunan, sí, i esnan ku ta meimei di e siudat, nan sali bai. Despues ku e romanonan bou di Sestio a rondoná e siudat, ok, e ta bisa aparentemente nan a bandoná e sitio ora tur kos a parse faborabel pa un atake inmediato. E e sitiadonan ku no tabata tin speransa di por a resistí tabata na punto di entregá nan mes. Ora ku e general romano a retirá su trupa sin motibu aparente, pero Dios, pero Dios su providensia miserikordioso tabata dirigí e susesonan pa bienestar di su propio pueblo, e señal primití a ser duná na e kristiannan ku tabata warda. Oké, dus den otro palabra ta tin kristiannan kon vigilante. Nan tabata resa i vigilá, i manera nan a mira e señalnan di ata, Hesus a bisa Jerusalèm ta wòrdu rondoná, ta tempu pa hui bai den e serunan, dus nan a hasié. Awor, despues tabata tin e Pasku tabata bai drenta. E enemigu a manera su so sabí ke el a hasi, el a warda e hudiunan bòsha bini den e stat. Ok? Pasobra nan a kere ku tur kos ta ok, tur kos ta safe, nada no ta bay sosode. E homber tabata grita shete ai nan a kue ser'é tambe, so nos no ta interesá den e koi. Nan a bòsha bini, yega miyones di hudiu a drenta Jerusalem. Guess what? Ora ku nan a drenta i den, dushi di nan selebrando e Pasku, kumpra i bende, kasa i duna na kasamentu, e di dos rei a bini i a rondoná Jerusalèm. I laga mi bisa bo e biaha si un tabata tin chèns di hui. Pasobra tur ku tabata ei den no por a sali mas. Ei den nan a keda. So nan no a paga tinu na e atvertensia. Enton wak e ta bisa, Awor a ofresé un oportunidat pa tur ku tabata ke obedesé atvertensia di e Salbador. Pero, na keri den mi no ta bai sigui resé, saka screenshot despues pa bo sigui resa historia. Anto yori tur ku a kedi den a muri. Beibel ta bisa nos ku nan muhénan tabata daña yu i despues ora e yu sali nan tabata kome yunan. Pa bo sa. E ta bisa bo nan tabata kome zool di sapatu. A mir'é? Dus e muhé tabata warda e hòmber drumi pa e kome yu. Despues ora e tabata e plasenta tabata sali nan tabata kom'é. Pasobra tabata tin un hamber asina grandi den e siudat ku ora bo nan no por a kumpra ni bende, nan no por a eksportá ni importá. Dikon? Pasobra a sera Yerusalèm i nan no por hasi nada. Ruman ta mesun kos ta bai tuma lugá awe. Bo a mir'é? Bo a mir'é? Tito, despues di Sesio a bin Tito, i Tito a bolbe hasi su sitiamentu teribel. Tito sin un spar niun hende. Bo wak e? Anto p'esei Hesus ta bisa nos, Jerusalèm lo bolbe wòrdu rondoná. I es mas, Salomon, Eklesiastes unu nuebe ta kòrda nos ku no tin kiko? Nada nobo bou di sol. Awor, algun hende ta bisa ambo ta tin un hende ku mi Steven wak, bo sa grita yen ko ku di corona, awor si nos no por biaha ku kiko, ku torno, ku bolbe, awor si ah kos ta bay kaba, pero wak tur ko abri Steven, zomer carnaval ta un beki, ah laatste ta tin carnaval, ah Juvi Money ta bin ku tur ko ta bini normal Steven. Ke men di wak como a bia normal wak cumpra mi ticket online paypal paga gewoon ing nada no ta pasando. Ga invisa bo wanta nos curpa pasobra pasobra Cestio a hala atras pero ora Tito bin si no tin wega mi hermano. E pandemia ki ora lo cuminsa? Declara oficial. Djesun di mart aña binti binti. Awe nos ta binti kuater, ok? E ta bisa kinan, binti binti. Nos ta na binti kuater, Steven nada no ta pasando. Pero wak awo, ok? Mi ta bula esaki. Wak ke ta bula ei? Ke ta bisa? Yupi! Ke ta bisa? Ban ranka kibra bè, ban djòdjò. Sa kon diabel ta para ari nos? Esaki tin na kaminda. Wak bo ta mira aki. I'm really Skucha. delighted to see this room full because it means that, you know, COVID fatigue has not fully set in and that people are still interested and eager and um, um, committed to appreciating that this pandemic is not over. Far from it, actually. We have to avoid prematurely talking about this pandemic being over. Is this pandemic is far from over. No tin ke bisa? E pandemia pandemia aki segun nos el a bai. Pero e di e ta far from over ke men di e koi no a kaba. Awo, nos ta bai skucha di World Health Organization. Skucha awo, skucha kiko ta bisa. When the next pandemic comes knocking, and it will, we must be ready to answer decisively, collectively, and equitably. The next pandemic is not a question of if, but of when. And we cannot afford to repeat the same mistake of the past. Nos a sinti wega. Wak? Nos no por afford the same mistake as the past. E bia e bia ya, nan a laga nos bai. Nan a laga nos bia bek. Nan a laga nos drenta den tienda bek. Pero dia si nos no ta bay hasi mesun mistake bia aki si no. Wak? Anto esaki ta WHO. Pero aki nan awo straño ku ta parse mi ta kon e por sa ku ta bai bin next pandemic. Paso supuestamente e promé nan ta sa. Ta un koka bini, ta un kiko nan ta bisa trobe? E vleermuis, ku tur e konai na Hapon, ku kiko ku torno. Ah, supuestamente un kos a bin ku nan sa. Pero despues a sali na kla ku ta un kos ku nan a traha den un laboratorio. El a sali bon kla. Tur hende sa ku ta un ku ta un, un kos traha e ta. Awor aki ta bisa mesun kos. E no ta asuntu di if, e ta when. Ke no ta asuntu ku no ta bai bin, e ta bin, pero e kos ta ku ki ora ta bai bin. Ora ku nos a drumi dushi na kas, wakiendo nos serie, nan ta trahando un serie djaya banda di virus pa bin asotá nos. Wak. E ta bisa next pandemic. E ta bisa e big one ta biniendo. Di kon, pasobra e big one aki ta mas kontagioso i mortal. E ta bisa ku nos a yega konosé. Wak, esaki, mi ruman kòrda bon, ta pa nos hisa, nos kara na laria. Sabiendo ku nos redenshon ta serka. Ma mira, dus wak, e kos aki bai bira mas grandi. Te bisa aki, Google e bota wak. Nan ta bisa bo delantá ku un virus bai bin. Den otro palabra, nan ta bisa bo ki nan ta planeando kontra nos. Ok? Anto nos asina bai komo ne, ai, koita nada no pasa. Laga mi sinti wak TDJs ki ta pasa kuné. Ok? Kon tur ta distraction nan ta. Ma mira, siendo ku nan ta pasa ku nos dilanti nos sa mes. Anto debe sabi e sientífikonan ta spièrta nos di e pandemia ku ta bin, nan ta yam'é e big one, e un grandi. Esei tabata leve, ok? Bo por a keda sin tuma angua mes, survive. Pero e bia aki sin tin kuenta bo no ta tum'é, bo tin ku tum'é, sino bo no por al final mi bo no tin akseso mas na nada. Ok? Ok, wak, esaki ta afektá bo serebro nan a bisa. Promé ku virus bin, nan ta bisa bo. Ok, straño, no? Spera bin para na rueda di prensa bisa, ah, nos tin asina kiko, mas nos no sa, ta nan sa. Record, no? Pero wak ta bisa bo. Anto, anto, aki nan Hillary Clinton bisa bo, tin ku nunka pèrdè un bon, el a bisa never waste a good crisis. Mi pregunta ta, kua krísis ta bon? Ken ke kua krísis ta bon? Pero nan ta yam'é un bon krísis di kon pasobra el a bisa those don't waste it when it can have a positive, a positive. Pero pa nan e positive impact on climate change and energy security. Paso di kon wak e pa nan e pandemia ta gol no. Paso e nan nan tin chèns buta leinan. E nan nan tin chèns sera kristiannan su porta. E nan nan por kita libertat di ekspreshon. E nan por stòp di biaha, stòp di drenta di tienda i, i finalmente. Nan por kumpli ku Revelashon 13, kaminda nan ta bisa lo bo no kumpra, lo bo no por kumpra ni bende. Bo bisa mi Steve ku aki ta leu di tuma lugá. Leu! Pero wak la mi bisa mi ruman, e agenda 2030 te, bo ta konosé deal kuné den desèmber? Ok, mi no por bai ku bo den detayes, pero djis skucha esaki. Title of this session: Are we ready for a new world order? Nos ta ready? And it's not about the US versus China. It's about what underpins a world order is always the financial system. I, I was Nos very tene privileged. My financia, father was sistema an advisor financia. to Nixon when they came Ta off the loke gold Revelashon standard in 13 ta bisa 71, and nos. so I was brought up with a kind of inside view of how very important the financial structure is to absolutely everything else. And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of Skucha. money and accounting and introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain. It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will Tende? give us far greater clarity over what's going on. It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens. In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights if we're going to have digital money. But also, this new money will be sovereign in nature. Most people think that digital money is crypto and private, but what I see are superpowers introducing digital currency. The Chinese were the first. The US is on the brink, I think, of moving in the same direction. The Europeans have committed to that. Europeans, no staan. I would say the very survival Skucha. of how governments will be in the future. So, most important summit because it's looking at all aspects of government, and we are also looking at the future. For example, this morning when the topic was on the new world order, this is something that will touch everybody, and Everybody. we should all be involved in it because whether we like it or not, the new world order will dictate how things go. Ok. Nos skucha esei. Whether you like it or not, e kos ta bai tuma lugá. Anto we all are involved. Nos tur ta envolví. Ke men e nivel, ruman wak, e kos ta mas serio ku nos ta pensa. Ta miserikòrdia tin nos ainda ku nan ta reuní trankil. Nos ke wak aki ta? E bisa un new, wak, antes, ora nos bai di New World Order, e bisa ai kos ta teoria di konspirashon, ai ne ku ta gewoon ta muchu internet, ah? Pero ata na meta bisa, anto e kos aki, mira ku ta masha hopi lider mes di tur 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 nashon bai. Ok, anto ora bo ke, ah, laga mi hui bai Kòrsou, pek pisas tambe ta einan. Ba mira? Google e boto awo des den e presentashon mi no tin slide, pero pek pisas tambe a bai nan. Anto yama ku mi ke den, pero mira kon Nicole tambe, Nicole di Canal 8, tambe ta komentario ba je. Anto ta bisa bo kiko plan, anto bisa bo na televishon live. Kiko nan ta bai hasi, anto wak. Bo ta kere ku futuro aki ta gewoon asina, wak, skucha. Let's also be clear. The future is not just happening. The future is built by us, by a powerful community as you here in this room. Mira, e future, e futuro no ta gewoon pasando, no. Ta nos a traha. Wak? Bo ta nan ta formando tur e kaos, tur e guera nan ku ta gewoon trata. Mira, di kon pa haña control, pa e New World Order drenta. Mira, wak, e kos ta afektá tur gobièrnu, tur religion, tur kaminda e kos ta nos no ta bai skapa di aki. Jerusalem ta bezig ta wòrdu rondoná. Mira, ta bisa Dios mira, bo mira aki, ku bo tin ku hasi, hui bai na e serunan. Mira, ke men no pensa, wa wa ku wa ku sun sinda, ku bo bula bai Kòrsou, dan bula bai Hulanda, te amo sinda mei mei aki. E tambe ta den nan. Ke men ta tur lider ta sinta na mesa huntu ku e papado, ruman. Ha? Nos ta bibando den tempu di fin. Despues e di hende. Leugen is dat Pero mi ta bai paseo aki. E gai di gai, ma ta gai. Bo ta, bo sa bon bon precies dje plan di Great Reset. Lo por aki despues mi ta pas'é pa rumannan. So el a gaña bisa ken konosé nada di kuent di Great Reset, e no a rese buki di Klaus Schwab, anto el a bis'é, bo ta kòrda ku bo tabata huntu kuné? Ha, nan ke sa nan por gaña hende, bo a mir'é? Dus ki ta pasa kinan mi rumannan? Tur esaki nos ta mira den e asuntu lastu ei, nos ta bibando den e tempu final mi rumannan. Tur lidernan a bordo, Ok, Hulanda ta full full, bo ta mira cuanto problema ta tin cu e boerennan nan a subi protesta? Dicon nan a protesta? Pasobra nan ke kita nan tera. Anto nan di, wak, aki dea ta bis'e. Op dit hele kleine stukje aarde moeten we ruimte houden en ruimte creëren om al die dingen te doen die we belangrijk vinden. Ruimte om te wonen, ruimte voor de natuur, ruimte om ons geld te verdienen, ruimte voor de boeren, ruimte voor onze energievoorziening. En op dat hele kleine stukje aarde moet je die ruimte goed zien te verdelen. Dat we samen richting kunnen gaan geven aan de ruimte van ons prachtige Nederland. Het is een beetje de dag van de ruimtelijke ordening. Misschien moeten we hem ook maar zo gaan noemen. Dat betekent eigenlijk dat de crème de la crème met elkaar die enorme ingewikkelde opdracht voor de toekomst aangaat. Die vragen eigenlijk om meer ruimte. En precies dat hebben we niet. Zeker die men tin ku kita ruimte for de boernan. Dus wat we moeten doen. Pero oké, ora bo kita ruimte for de boernan, bo kita e boerderij, kita pasa? Kote kita pasa ku e kuminda awo? Escases, ta bira skars. Anto esun ku tin awo ta bai bira mas karu. Ke men ki nos ta bai verwachta yori? Mas pobresa. Awo logikamente gobièrnu ta bisa no, hòri, nos ta duna boso un pakete di sosten. Tur e ta keda kontentu. Pero e pakete di sosten ei, wak, loke ta bai pasa ta ku nos ta bai bira esklabo dje gobièrnu. Bo wak e? Dus pa bo haña e pakete di sosten bo mester voldut na e eisennan di gobièrnu. Ta p'esei, p'esei hermano White a skibi un par di buki riba country living. Dikon? Pasobra e ta bisa bo, bo mester kon traha bo mes sistema pa alimentá. A mir'é, pa bo tin bo mes hopi ben ene ta tene ben di country living, ay no, koe ta kiko, koe ta torno, wat ta Dios ta preparando nos, atrobe misericordia Dios tin. Bo wak e? Tur esnan ku tende di e yamada finalmente lo sali. Awor nos no ta kla skucha esaki. I think it's very hard for people who've grown up and enjoyed Western liberty and, and human liberty to imagine literally that we're going into a system where literally our homes, our cars, our communities become digital concentration camps. And the reality, as the financial system gets more controlling and more invasive, it's a little bit like bringing up a corral around us. And CBDCs, central bank digital currencies, and vaccine passports or digital IDs are sort of the last shutting of the gate. Ki ta basa ku nos sistema finansiero? Un beki nos no ta bai tin sèn, sèn, kon bisa ko'i? Papel mas. Digital tur kos ta bai bira. Ke men esei ta nifiká, anto el a pasa kaba, Google e bata wak, tin hende nan a blòkia nan kuenta gewoon. Sin reda, ta tin un hòmber ku ta tin un negoshi, djis pasobra e no a voldut na e eisennan nan ku e blòki'é. Ke men para tur ku e hòmber tin negoshi, e no por tuma sèn, e no por hasi transakshon, e no por hasi nada, nan a blòki'é gewoon. Ta tin un otro hende, el a yega su kas, E no por abri su cas. Dicon? Pasobra su cas ta traha riba, riba, como bisa su cas ta full digital. Ok, luz ta cende cu, cu wifi, cu kico. Amazon a blokea su cas gewoon. Amo no por drenta su mes cas. Pa bo sa, anto, anto waki nan ta bisa nos, e planche pa Pado ta pa binti, trinta, nan ke logra tur esaki. Anto e ta bisa bo, einana lo bo no own nothing. Pero lo bo ta, lo bo no tin privacidad, life lo ta mas easy, anto lo bo ta kico? Happy. Nan bo a mir'é? Kmen wak, wak, scucha bon mi rumannan. Awoki no ta tempo pa nos como cristian, si, laga nos bai central bek, no ta tempo pa nos cristian afana cu cuenti, ey mi ke cumpra cas grandi, mi ke cumpra auto ki habri cu remote pit, ah, baul ta habri. Ruman, tur e cosnan cu nos ta bay cumpra awoki, tur ta bay bira di gobierno. Nada no ta bay keda di nos. Ata nan ta bis'é, wak, el a scuch'é. So tin menos hende ta wega kon aki ta. In a world of uncertainty and change, Hopi where kambio ta bai bira, economic man. landscapes are shifting and global forces loom, Skucha. it's vital to stay informed and prepared. Means that you would own nothing. Everything would be owned by, most likely, one of the many World Economic Forum partner corporations, and you would have no privacy. Take a look at this video published in 2016 on the World Economic Forum's Facebook page. Mm. Mire? Ok. Dus den otro palabra, mi rumannan, lo nos no ta bai own nada. Nada no ta bai ta di mi, nada no ta bai ta di bo. Finalmente, tur kos ta bai ta rent, huur, no nada. Bo no tin outo di bo mes, awor bo ainda ta riba bo nòmber. Pero bo no bai tin outo, kas, nada no ta bai ta riba nos nòmber. Mas tur kos ta bai ta di gobièrnu. Ke men stay tuned, esaki ta biniendo tur ku tin riba nos. Awor, pero bo sa kiko dushi? Kas nos ta bai. Hesus ta biniendo. Anto, wa temporada di corona, hopi no sa, pero kiko corona ta nifiká eigenlijk? Ik no por nada e nòmber a sali corona, corona i la virgen, ku kon ei? E ta bisa bo den dikshonario, e ta bisa bo e ta referí, so, wa skucha bon, e ta referí na kiko? E solo. Wak e o. Atu mas aki. Atu bo mira solo ei, corona, solo. Awor no ta kla. Bo ta bisa bo, yes, there's actually a Saint Corona and her remains are in northern Italy. Ke men no ta por nada ken ta na Italia. Ta kua stat chikitu na Italia? Roma, di berdat? Ke men di fo'i Roma de wak de estudio ku mi pa kue pao. Pero e pandemia ta sali fo'i den. Ah, e ta bisa nos kla te ku mi pa bai kue tur, pero ta bai iba bèk na adorashon di solo. Ok? A mira sigui pronto tur djadumingu. Ah, na bisa tur e konai. E kon sali tur di notisia. His name now. Awor skucha wo, skucha wo, skucha wo. His name now making headlines for a growing movement known as Kanye's Sunday Service, a fusion of gospel, rap, and God, drawing believers and non-believers to weekly sermons. But with West's newly released album, Jesus is King, Ok, skucha wo. his life. I think it's interesting he's focusing on taking back Sundays. I think it's interesting he's focusing on taking back Sundays. And one of the things I read about what he's doing is it's very Bible based. It's very Bible based, traditional Bible based. It's not like he's making up a new faith. He's been training in a very traditional Bible based faith. But he wrote this song that he's, you know, getting gets getting some Kantika. stickers called "Closed on Sunday," and it has the Chick Fil A line in it. Listen to this. Close on Sunday. You my Chick-fil-A. Ok, ta bon. Dus aki nan bo ta mira mi rumannan, ku e ta bisa komo, bon, yama, pone na spañó, te abou na kora, dice, "Como dijo Benedicto, el sábado es el corazón de la legalización social." Kua sábado? Ate aki, den ensíklika, e sabat pa iglesia, anto kiko ta? Wak na e. Sunday Sabbath. So Sabbath, di sosiegu, djadumingu di sosiegu. Ke men di wak, henter asuntu di kambio klimátiko. Anto aki nan sowieso, Kanye West a bishitá e Papa. Anto el a bishitá e Papa, el a saka e disko Close on Sunday. A mira, esei ta e hit riba album Jesus is King. Ok, mi sa konsiguí para ku esei, el a sigui den Cristo, supuestamente den Cristo, pero en fin. Punto ta mi rumannan, nos ta mirando unda tur kos aki ta hiba. Ok? Anto, mesun kos mi rumannan, ku nan a usa den Babilonia. Ora ku nan tabata inougurá e estatua. Si, e beeld, pero kiko nan a usa promé ku nan iba na adorashon. Ja, solo ta bin despues. Ki nan a usa? Ki nos a kaba di skucha awe? No, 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 nos a kaba di skucha un kantika. Anto, e kantika ta prepará pa e adorashon, bo ke? Dus, de Kanye West a saka e kantika, no ta promé kantika. El a saka e kantika, anto el a yam'é Close on Sunday. Kantika ta prepará pa adorashon. Anto, mesun kos ku den tempu di Babilonia, músika kuminsá toka, no ta? Músika, el a kuminsá prepará mentalmente pa adorá e imágen. Awe mesun kos, kuminsá prepará mentalmente pa adorá. E dia falsu aki, e dia ku diabel a instituí, kual ta e dia di adorashon falsu ku diabel a instituí. Mi no por resa tur kos ku bo, pero wak esaki. Ke ta bisa kinan? E ta bisa vat, e ta bisa na konferensia di Vatikano, California, e e gobernador ta bisa, ke ta bisa? Brainwashing ta nesesario en kuanto di climate change. Un kos ei. Bo a mir'é? Ke men di e ta bisa brainwashing nan ta bai usa pa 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 den koi climate change. Awor laña bisaba un kos, tur e koi climate change ki traha nan ta traha nan. Mi ta mustra bo un beki. Anto hermana bai ta bisa bo e movementu dominikal ta avansando kon? Den klaridat? Den skuridat. E lidernan ta tapa e problema real i hopi ta uni ku e movementu no ta mira unda e koriente skondí aki ta hiba. Nan ta trahando kon? Siegamente. Nan no ta mira ku si tin un gobièrnu protestante sakrifiká e prinsipionan ku ta hasi nos nashon liber i independiente pa medio di e leinan ku ta inkorporá den e konstitushon prinsipionan ku lo no propaganda e falsedat i engañonan papal, lo baha den e erornan di e romanismo di e edatnan skur. Ke men dikon? E e lei dominikal, e e e djadumingu komo dia di adorashon, e adorashon di solo ta moviendo den skuridat. Pero danki Dios, e ta habri nos wowo pa nos sí wak kiko ta pasando. P'esei nos mester skucha i vòlg kiko nan aki, mi rumannan. Mi por kue tur kos ku bo, pero wak, mi rumannan, bèrdat e lei dominikal ta moviendo. Oké? E ta pasando. Awor, wak e, wak e sita aki. E ta bisa, Esnan ku ta hasiendo esfuerso pa kambia e konstitushon a haña un lei ku ta imponé e opservansia di djadumingu, no ta realisá kiko lo ta e resultado, un krísis ta pa asombrá nos. Awor, nan un tiki tempu, rumannan, skucha loke e muher aki ta bai bisa. About this. And it's really shocking when you think the mainstream media hasn't talked about this, the cable media hasn't, the social media hasn't been talking about this, and yet through alternative media sources like yourselves, really more than half of the people don't trust the system. They know something about this just through alternative media. That's why the the global Skucha amendments and the pandemic treaty envision shutting down even alternative media. Everyone has to be in compliance with the message given out by global government. And that will be within the year that they'll start on these restrictions on speech. And so that's why use use our speech as long as we can. Bo tende? Ke men den e aña ki ya nan esaki ta un hende, un insider, ku a bai e konferensia, el a skuch'é, anto el a bisa ku e lokual ku nan ta bai hasi awor aki ta restringí libertat di ekspreshon. Nan hasié kaba den e pandemia, pero awor aki nan ta bai hasié mas intenso. A mir'é? Oké. Dus nos ta mirando ruman kon serio e koki ta. Anto en e kòp 27, oké, tabata tin henter un símbolo. Nos ta kòrda e símbolo di solo aki? Ku ta representá finalmente, pasobra nan a bai hasiendo unda? Egipto. Dus nan a bai bèk start e adorashon di solo bèk pa tur hende mira. Te aki e kòp, wak e símbolo, anto wak esun di Egipto. Nos a mira el? Anto wak e kos meimei di e e horen, ok, ta un solo e ta. Mira te aki, kòp 27 na aña 2022. Ke kon aki ta serio, rumannan. Wak e te aki. Nan ta serio. Nan serio, bo wak awo. Bo manera tur ta hiba bek na unda, e ta bisa bo tambe na Tamuz. Lo bida no, mi por bai lese kompleto pa bo, pero e ta hiba na e dios di naturalesa, e dios di solo, Tamuz, dios falsu. Ok, a teki, kòp bini she, nan mes ta skib'é, no ta niun otro hende a skib'é, ta nan mes ta bis'é. Ok, a teki, Tamuz, i nan a ta hiba bek. Awor, mi ta bai ku bo den un parti hopi importante, mira ora ta gana duru, pero nos ta bai den un parti, awor aki bo tin bai hala bo fama. So awor ku ta bai bin mes mes. Lasers sound like the stuff of science fiction, right? Sound completely unbelievable. How could our military possibly be using those in future warfare? Guess what? We've just had a recent breakthrough, more great test results that are making lasers a reality. So it's called Athena. Lockheed Martin makes it, and they've been doing a lot of the pioneering in this laser Ok, field. Now, what's despues really lo mi pas'ele, pero e ta bisando dado momento nan ta usa laser, anto e lasernan aki nan por kima mondi, kima palonan, hasi tur esei. Den otro palabra, ora bo kere ta climate change, bo ta nan mes ta kimando mondi. Ok, awor wak awor, nan ta bisa bo, bo ta kòrda di e parti aki, nan ta bisa tene ki mishon ta tarda pa bini. I e a kuminsá, kinan a kuminsá hasi? Suta e esklabonan, tantu hòmber komo muhé, i kuminsá kome i bebe i bira burachi. Dus kinan a hasi? Hesus, nan tin ki midi mas. E ta bisa bo, ora ku Hesus a tarda na nan pareser, kinan a kuminsá hasi? Bati e esklabonan. Awor, ora Moises a supuestamente tarda, mi ta kore un tiki den e tema, ora Moises a supuestamente tarda, ki nan a hasi? Nan a bisa, Okey, traha un bisé di oro. Juist, un dios pa bai nan dilanti. Pasobra dikon nan a sali Egipto? No lubidá, nan di, Okey, Moises a tarda. Anto ki nan a hasi? Wak esaki bon awor. Okey? P'esei mi bisa, no bai wak, no wak ora awoki, warda un ratu ku e ora, pasobra nos tin ku sera den un parti importante. E ta bisa tene aki, wak, Éksodo 20, 24 ta bisa no traha niun imágen, awor mi a kue na ingles pa bo wak, kaminda kina a traha un image. Kina a traha? Un imágen di e bis'é. Dus, ki a pasa? Nan a siña pasobra na Egipto nan ta adorá kiko? E bestia mes, e baka. Ok? Pero nan a siña esei, enton ki a pasa? Awor nan a traha un imágen di e bestia real. Bo a ke? E pueblo di Dios a traha un imágen, protestant, pueblo di Dios a traha un imágen di e bestia real. A mir'é? A teki? Anto Dios a bisa ku e e imágen dje bestia lo forma ántes ku e terminashon di e grasia. Pueblo di Dios me a traé. Souiso huntu ku e multitut miksto ku tabata instig'é nan. Wak awor, ata e bestia ei. Mir'é, e e e dios Egipto aki. To nan na traha un un imágen dje bestia. Ok? Pa be hiba na adorashon. Ok, esei nan tin a bes, bo ta mir'é? Ok, imágen dje bestia. Bo a mira e disko ei? Ei mei di su ka dos kachunan, esei ta e solo, e dios falsu. A mir'é? Aki nan ta bisa e dios Ra, sun god, Ra, asina nan ta yam'é, Ra. Ok, e dios di solo. Aki nan bo ta mira e Tamuz finalmente ku tur e konai. Pero wak e wo ke ta bisa den patriarkas di profeta. E israelitanan den nan adorashon di e bisé di oro, nan a profesá di kiko? Ki nan a profesá di hasi? Adorá Dios. Pero e ta bisa bo, e ora ei Aron, ora ku nan a inougurá e adorashon di ídolo, a proklamá, Mayan tin un fiesta na Jehová, anto nan a profesá pa adorá Dios, e ta bisa bo, they profess to worship God, sí. Anto e egiptonan a adorá Osiris. Nan ta bisa, bou di e semblansa di e imágen. Pero Dios no ta apseptá e servisio aki pasobra nan a ofresé den su nòmber na ken? E Dios solo, mi rumannan. Bo a mira unda tur kos ta keda hiba? E lei dominikal, no, no brua, rumannan. A te aki. Nan a, nan a traha, they must have an image in its place. Nan a traha un imágen dje bestia. Israel mes. Pa nos no kere ta otro. Nan a kohe bisé, nan a traha bisé di oro. Moises a dal e bisé kibra. Ok? Mi ta skep un tiki pa mi yega na un parti importante. Wak. Anto despues Dios a mustra Ezekiel. Ezekiel ocho mi ta djis para versé, mi por bai lesa tokó. El a mustra Ezekiel esaki. Anto e di, Wak, mi ta bai mustra bo kiko e lidernan ta hasi den skondí. Lider di kua pueblo? Katóliko? Mormon? Kua lider? Lider di kua pueblo? Israel, pueblo di Dios, su lidernan ta hasi kon? Den skondí. Anto e di, Wak, mi ta bai mustra bo, Ezekiel. Mi ta bai mustra bo abominashonnan. grandi ku e lidernan ta hasi. Kòrda bon, tin lidernan fiel, pero tin lidernan infiel. Tin lidernan di Dios, tin lidernan infiltrá. Wak awo. Awor laga mi bisa esaki bon kla, e mensahe aki bo ta tendiendo awoki den iglesia. Bo no ta tendiendo den un grupo skondí den mondi, apartá algun rumannan, bin skucha un tema. No, no. Nos ta tresé den iglesia, den iglesia di Dios, pasobra nos no ta skonde, ta e Palabra di Dios ta bis'é. Bo aki? Oké. Oké, bo ta skonde ora bo ta hasi malu. Bo ta skonde ora bo ta gaña, pero ora bo ta papia bèrdat, segun Beibel, bo ta papia abierto, no ta bèrdat? Oké. Dus nos no ta skonde. Beibel ta mustra nos ku lidernan den e pueblo di Dios a hasi kosnan straño. Mira un Argenis a prediká kandela straño riba e altar. Nos a kòrda e tema ei, 30 di desèmber? Wèl, esaki ta sigui Ezekiel. Anto ta bisa bo nan a adorá ídolo. Israel a hasié. Pero mi ta skip un tiki bai mas rápido ku bo. Anto ta bisa sinki, Wak! Versíkulo diestres, Tòg lo bo mira abominashonnan mas grandi ainda ku nan ta hasi. So, e kos ku bo a mira no ta basta. Despues el hiba mi na entrada di e porta panort di e kas di señor, i mira, tabatin muhénan ta sintá ta yora. Ken? Dios solo. I el a bisa mi, Bo ta mira esaki yu di hende? Tòg lo bo mira abominashonnan mas grandi. Wak, awoi nos por bisa ta lidernan di ta Pik Pisas, ta ta Mark Rutte, ta kita nan ta den e ko. Pero e pue lidernan di e pueblo di Dios tambe ta bayendo e meun direkshon. Bo a mir'é? Beibel ta bisa, no ta Steven ta bis'é, a ta skibí aki. Anto e ta bisa ki nan, E ora Eli bami na plenchi paden di e kas di Señor i mira na entrada di e tèmpel di Señor, entre veranda i altar, kiko ta tin? Mas o ménos bintisinku hòmber ku nan lomba p'e tèmpel di Señor i ku nan kara den direkshon pariba. I nan tabata buig te na suela kara pariba den direkshon di ken? Di solo. Ki mishi lider di e pueblo di Dios, pueblo di Dios, esun ku Dios ta bay salba, ta adora Dios solo? Bo a mir'é? Pero wak awor, mi rumannan. Bo mira nada ainda. Ok? Akinan bo ta mira, esaki ta skibí, bo por busk'é, google e, pa bo kere ku ta di edit e ta. Akinan bo ta mira Adra. Tambe ta den e cop 28. Awor, ora ku kuestion'é, nan ta bira bisa bo, ya Steven, pero wak, Adra gewoon ta un, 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 nan bisa un kos apart. Ha? Un, un arm aparte ta. Pero ora bo subi riba e website di Adra, te aki Adra boka pa solucion klimátikas, pero ora bo wak, su nos tur sa unda e klimátiko ta hiba, pero ora bo wak riba e website kon nan ta profilá? Komo Seventh Day Adventist. Bo a mir'é? Anto wak kiko Dios ta bisa te aki. Mi a pon'é na grandi pa nos mira. Anto wak, wak ke ta bisa akinan. Mi bai rápido. E ta bisa bo tur institushon establesé pa Adventistanan, e por ta médiko misionero, e por ta ADRA, e por ta loke sea, e ta bisa bo mester ta pa e mundu loke José Tabata na Egipto i loke Daniel i su kompañeronan tabata na Babilonia. Komo, komo ku den e providensia di Dios e elegínan aki a ser tumá prizonero tabata pa hiba, skucha bon, tabata pa hiba e nashonnan pagano na e bendishonnan ku a yega na nan humanidat via konosementu di Dios. Nan mester tabata representá Jehová, ki mishi adra den Kòp 28. Bo wak e? Ki mishi e otro lidernan den cop 28? Bo wak e? Nan mes, anto p'esei Ellen White ta bisa e tur institushon. Mi ta bole bisa ora ku a kuestioná e asuntu, nan di no, pero ADRA no ta parti, e no ta kai bo GC, e no ta kai bo General Conference, yes, pero Elmano White ta bisa bo tur institushon establesé Mester ta manera Daniel, manera José tabata pek na Egipto. Nan ta bisa nan mester a komprendé nan mes ku e, nan no mester a komprendé nan mes ku e idolatrianan, nan fe religioso i nan nòmber komo adoradónan di e Dios bibu mester a ser hibá komo un honor speshal. Awor. Ora nos mira esaki, nos ta mira tambe un un ku akinan live, anto wak ku nan ta koroné ku blachi. Esaki ta G20 Interfaith Summit. Ata aki. Ku blachi ku flor ku tur kos. Wak awo. Aki na awo, hermanos, e ta papia di peace and safety. Ok, ora ta bayendo, e ta papia di peace and safety. Pero Dios ta bisa ki ta bin despues di pas i siguridat? Destrukshon. Skucha. Out the World Peace Tour. Over World to you Peace team. Tour e ta. Ok, dus despues ta kuminsá prediká, pero aki nan ta mustra bo kon den e mesun summit kon nan ta presentá Dios falsu. Wak. My dear learned friends, I am the original creative element of this vast universe. I am knowledge divine. I have no beginning. I have no end. Dear friends, way back in the 13th century. Na mi lag'é ta aki, den un Bijbelstudie lo mi bai ampli'é, pero ki mishi kua interfaith bo ta e sera ku nan? Ku nan ta bezig ta adorá Krishna ku tur e tipo di konai. Bo no por join, wak, e pueblo di Dios no tin nada di join ku nan. Bo a mir'é? Anto despues e otro lider sali bisa bo, pero no tin nada ta tumando lugá. Tur e kono ku bo ta tende ta rumornan falsu. No tin nada ta tuma lugá. The question has Oke, surfaced skucha. from time to Nos time ta bai sera. as to whether or not there is some connection between the General Conference and its involvement with Sunday laws and that kind of thing. Also, strange rumors that have been floating Strange around rumors. in the internet for a number of years, actually, that the Pope has contacted the United States President, who has contacted the General Conference President about national Sunday laws and all of this. I want to tell you that this is absolutely incorrect, totally false. Somebody somewhere imagines certain things and puts it on the internet, and then people believe what they read. I want to encourage all of you to go back to the Word of God. Go back to the spirit of prophecy. Read the beautiful chapters in the Great Controversy. Understand that, yes, national Sunday laws will come, persecution will come, but nothing of that sort is in the pipeline at the present time, nothing that we have understood. Ta e no a komprondé. Pero nos a komprondé awe bon bon ku e Sunday law ta den e pipeline. Nos a mir'é, no ta nos a mir'é G20, Interfaith Summit, nos a mira tur e konai tòg? Kende nos tin bai klausurá mi rumannan? Den un Bijbelstudie nos bai plama ta tin un parti ku mi kier a trese awe, pasobra mi ta kier a trese tòg pa rumannan komprondé e iglesia militante i triunfante. Jammer genoeg mi tempu a kaba, mi no por kue, pero stay tuned p'e lo mi tresele, pasobra hopi bia ora nos mira e konaki hende ta bisa ta bati pa ta bati iglesia, no ta bati iglesia no. Prepará bo ta prepará iglesia pa loke ta bini. A mir'é? Pasobra si un hende ta hibando mi bèk Egipto, ami komo watchman mester spièrta e pueblo, no ta bèrdat? Pa nan no bai Egipto huntu ku nan. Ta p'esei Moises a bisa al finalmente di, Wak, esnan ku ta pa Dios, bin para aki banda, i esnan ku ta sigui djaya banda, para eya banda. Mes, wak, Dios ta bai sefta e pueblo aki, mi ruman. Dios ta bai seft'é. Esnan ku ta real, esnan ku ta berdadero, mi ruman Beulah pa kuminsá prepará, esnan ku ta berdadero lo keda pará, mi ruman. Lain bisa bo awe, tin hende bisa bo, e e bon por trese temanan aki, nos ta trese e gewoon. Nos ta trese nan gewoon, kuminsá prepará Beulah, pa nos por bai kanta, nos ta trese bèrdat manera e ta, mi rumannan. Di bèrdat? Su trese bèrdat so a yega tempu pa nos para wak un ta religion nos ta prediká. Nos ta prediká Kristu. Kristu ta salba. No ta bèrdat? E ta bisa bo den Hechosnan kuater diesdos, No tin niun nòmber duná na hende pa medio di kual hende mester wòrdu salbá, sino ta den ken? E nòmber di Hesus. Bèrdat! Dios tin su pueblo i e pueblo ei Dios ta keda stim'é, keda gui'é te na final. Iglesia militante fo'i dje Dios ta saka iglesia triunfante. A mir'é? Anto despues, ya, prepará p'e otro tema, mi ruman. Nos ta bai, pero e ta bisa bo nos tin mas di tema, selected message. Ha? Di esnan paden ku esun di pafó. Esun di paden bo sa bon bon no, e ta bo amiga e ta no. E tambe ta adventista, dus bo no ta bai kere ke ta pasa un festbòl. Pero nos ta mira kla kla kon nan ta pasa nos e fastball den nos kara i bisa nos no tin nada den e pipeline. Nada ku nos a komprendé, ta koi ta gewoon rumor. Pero awe nos tin ku resa pa e lidernan. Ok, nos tin ku resa pa nan, stima nan, resa pa nan, pa nan por mira e lus, pa nan por transformá na kaminda, bisa amo bèrdat, Dios pordoná mi, m'a gaña e pueblo. A mir'é? M'a gaña nan, laga nan bai pasa bakuna, gaña nan ku no tin Sunday law. So e koki ta real mi ruman. Òf mi ta papiando mentira? Wak, e mensahe djawe meinta ruman ta pa prepará nos, prepará nos pa lokual ku ta bai bira. Ruman, mi no por prediká otro kos, mi sa ke tempu ta bai sera. Ki mi por prediká? Laga tur hende hari mensahe di amor? Òf mi tin un prepará e pueblo pa loke ta biniendo? Di bèrdat? Asina ta e mensahe awe. Mi sa ku krítikanan lo bin. Hende lo bisa, Steven, dikon bo a pasa e video ei? Wèl, mi tin ku pas'é. Tin laga mi ruman den skuridat pa loke ta bin? No, mi tin ku pas'é, mi rumannan. Oké? Se púlpito aki mi no ta yé mas. Tin púlpito eifonan. De bèrdat? Nos tin púlpito riba Zoom. Kiko mas nos ta prediká bai, rumannan? No tene miedu. Papia e bèrdat den amor. Ku kariño, ku e Spirit di Dios, sin kritiká otro, sin pleita zundra, pero predik'é sí. A mir'é? Pasobra ora nos no hasié, Beibel ta bisa nos, Nan sanger lo mi eksigí for di boso. Hopi hende kere awe ku Steven ta bai pone hende hari. Pero no ta bai te hari nos, tin bai bai na rudia awor aki. Papia ku Dios. Ora nos bai esaki ta e tema, nos sper'é pronto, nan e bula bai na e. E kantika ku hermana Beulah ta bai kanta. Ok. Yes, softly and tenderly nos ruman Beulah ta bai kanta. Ok. Yes. Hermano tin mic? Ok, nos ta bai scucha nos ruman Beulah ta bai canta un special. Ta mi historia, oh, ta mi canción. Jesús, tur ora bai. Ta mi historia, oh, ta mi canción. Jesús, Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending bring from above echoes of mercies, whispers of love. This is my story, oh, this. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, oh, oh, this is my song, praising my Savior all the day long. Cuando en la lucha falta la fe, en él mi alma se desparece. Cristo nos dice, yo os calmaré de rica gracia, santo poder. Gloria cantemos, oh, oh, al Redentor, que por nosotros quiso morir. La santa gracia oh, del Salvador siempre dirija nuestro vivir. Gloria cantemos al Redentor que por nosotros quiso morir. La santa gracia oh, del Salvador siempre dirija nuestro vivir. Siempre dirija nuestro vivir. Softly and tenderly, Jesus is calling, calling for you and for me. See on the portals he's waiting and watching, watching for you and for me. Come home, come home. You who are weary, come home. Earnestly, tenderly, Jesus is calling, calling for you and for me. Why should we tarry when Jesus is pleading, pleading for you and for me? Why should we linger and heed not his mercies, mercies for you and for me? Promé nos kontinuá, si tin rumannan meimei nos ku ta bisa, Señor, yuda mi, mirando tur lokual ku a wòrdu di kòver awe minta, mèrdia, ku ta bisa, Señor, awoki sí mi ke buta mi bida na pareu ku Dios. Ma mira en berdad cu nos ta bibando den fin tempo y no ta un joke mas, e no ta un teoria mas, pero e ta real. Si tin rumannan cu ta bisa, wel, Señor yuda mi, kisas bo ke lanta para, ta mi nos ta bay haci un oracion special pa nos por recommit nos bida na Dios, ok, pa nos consagra den bo mes, no? Consagra bo mes na Señor y bisa, Señor, yuda mi awor si pa mi por tuma e con aki na serio, consagra mi bida na bo, entrega henter mi ser, henter mi curason na bo causa y na bo palabra. Nos ta bai resa. Nos ta baha nos kabes kaminda nos ta. Tata di amor, awe merdia, Señor. Bo pueblo, Señor, ta bo dilanti ku nan kabesnan baha no pa solo, sino pa bo. E Dios Kreador, esun ku krea shel i tera, laman i fuentenan di awa. Abo a krea nos, Señor, riba e di seis dia. Señor, ba forma nos, e hòmber for di stòf di tera, i ba supla bida den su nanishi, el a bira un ser bibiente. I despues ba hasié soño, i for di su repchinan ba saka unu i ba yam'ele, i Adam a yam'ele Eva. Señor ta abo meresé adorashon. Bo yamada di e mensahe di e promé angel ta yama nun adorashon. Señor no di cual ne di hende, no di religion, no di sistema, no di nada otro sino abo cu a crea. P'esei, o Dios, yuda nos rekonosé bo komo Kreador. I manera bo a bisa e muher tambe, ku e Tata ta buska hende pa ador'é kon den spiritu i den bèrdat. O, o Dios, yuda nos pa ni riba e seru aki ni riba e seru ayá, pero pa nos por adorá bo den spiritu i den bèrdat, pasobra ta esei bo ta buska awe den binti 24, Señor. Un ai mas serka di bo binida. Prepará nos pa medio di bo miserikòrdia. Pordoná nos kaminda nos por a adorá robes den kualke otro forma. Kisas adorá outo, kasá, trabou, sèn, yu, frei, kasá, Señor, numa ròp. Pero Tata di amor, awe Bo ta yamando nos na adorashon berdadero. Tata di amor, nos ke konsagrá nos mes. Nos ke redediká nos bida na Bo. Nos ke buta tur wega un banda i tuma e asuntu aki na serio. Pasobra manera Pablo a bisa ku salbashon ta mas serka ku tempu ku nos a kere. P'esei, o Dios Tata, pordoná nos i hasi nos kla, prepará nos pa nos ta rèdi pa bo binida. Nos ta yama bo danki, o Dios Tata, den e nòmber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Na e momento aki rumannan nos ta ban canta Salbador mi lo mi sigui bo himno 623 si? Truman Fam Ortega ki denan? Ok, bon. Si no lela lanta si. 623 e por wordo programa? Ok. Ok. Salbador, lo mi sigui bo, aunke kiko ku bini. Unda ku lo bo guia mi, mi ta sigui bo, Señor. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. Aunke tur lo bandoná bo, tene mi si serka bo. E kaminda por ta duru, brutu manera laman. Bakanele mi dilanti i ami ta sigui bo. Mi ta sigui bo, mi Cristo, Bo ku a muri pa mi, aunke tur lo bandona bo, tene mi si serka bo. Aunke tribulashon bini i ku hopi tentashon, Lo mi corda bo victoria y cu gozo sigui bo. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo cu a muri pa mi. Y aunke tur lo bandona bo, tene mi si cerca bo. Ora aflikshonnan bini, bandoná i den mester. Afligí bo tambe a keda, i ami ta sigui bo. Mi ta sigui bo, mi Kristu, bo ku a muri pa mi. Aunke tur lo bandona bo, tene mi si serka bo. Maske ku nan persigi mi i saka mi for di kas, lo mi kòrda ku bo tambe Hendenan a rechasá. Mi ta sigui bo, mi Cristo, bo ku a muri pa mi. I aunke tur lo bandoná bo, tene mi si serka bo. Seis binti sinku. Seis binti sinku. Laga nos ruman Steve hasi orashon promé ku nos. Ok, nos ta bai reza, enton asina nos ta bai sera. Mientras ku nos ta saliendo, nos ta skucha e kantika Wak na e señalnan. Amen. I mi kier a bisa rumannan tambe, ora tur esnan ku ke vòlg e otro pida ku falta ei, ku ta hopi importante, laga mi duna bo number, anto ora nos ta bai anunsi'é e ora ei via Zoom. Nos ta bai kontinuá pa nos por rònt af e parti. Bon? Laga nos resa. Tata di amor, danki Señor pa e servisio bunita aki. Bendicion rumannan ku a kanta i ta kantando Señor. Bendiciona tur ruman ku tabata presente akinan, esnan ku mester a bai tambe. I tambe Señor laga ku e tema ta keda den nos mente pa nos por mira e urgensia awe ku nos tin. E urgensia ku nos no por sinta mas Señor. Tata buta algu den nos ku nos no por sinta, nos no por para i nos tin ku proklamá evangelio eterno na tur esnan ku ta biba riba tera. I Tata, na mes momento konsagrando nos bidanan tambe, drechando kuenta ku nos yunan, nos kasánan, nos bisiñanan, nos koleganan di trabou, tur hende, Señor, pa ora Bo bini, Bo haña nos kla i prepará sin mancha, sin ploi i sin nada paresido. Danki, o Dios, ku e tema aki keda den nos mente, nos ta pidi den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Ok. Nos ta ban kanta himno 625. Aki mi lucha diaria ta. Aki mi lucha diaria ta, pa mas aya mi alkansá i semper ta mi orashon pa ta mas serka mi Señor. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alkansá loke mi mira awor pa fe un dia mi por alkans'é. Deseo nunka mi no tin pa mes kaminda mi keda, ma semper mi ta deseá pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alkansá loke mi mira awor pa fe un dia mi por alkans'é. Te mundu aki mi ke vense maske enemigu nunka ke pa medio di fe ya m'a mira e bon lugá di mas aya. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alkansá loke mi mira awor pa fe un dia mi por alkans'é. M'a tende di e gosonan aya den e alturanan, ma nunka lo mi sosegá te ora ku mi yega aya. Señor yuda mi awor ya pa mas aya mi alkansá loke mi mira awor pa fe. Amen. Ki mas nos tin, ruman? Dios, mi ke mete mas ku bo, p'asina.